Tere, mina olen Marko, tulen Lasnamäelt Tallinnast. FIFA ja jalgpalliga olen tegelenud pool elu. Minu huvi videomängude ja kogu muu selle maailma vastuse alguse siis, kui minu isa ostis aastal, ma ei mäleta millal, meie esimese arvuti. Põhiliselt mängisin ma FIFAt. Lemmik mänge toona oli mul Edgar Davids, Hollandi legend. Ja siis lõin turniiri kohta Edgar Davidsiga umbes 115 väravat ja kõik need olid käärlöögiga. Kui Nõmme Kalju minuga esimest korda ühendust võttis, siis kõik tundus kuidagi siuke võib-olla sürreaalne, aga kuulesin ära, sain kokku ja siis nägin seda visiooni, mis inimeste reaalselt oli ja noh, ütleme nii, et mulle väga meeldis see. Et kui esialgu ma olin väga skeptiline võib-olla, siis pärast ma olin nii-öelda full on board. Kui me nüüd võrdleme virtuaaljalgpalli ja päris jalgpalli, siis ma arvan, et on päris palju nii sarnast kui ka erinevad. Näiteks taktikad. Kuna nii päris platsil on väga igasuguseid erinevaid asju, mida me saame nagu implementeerida, mängijad, treener, kõik muu, siis sama asja tegelikult saab teha ka FIFAs. Kui me räägime e-spordist ja selle võimalustest ja indiviidipõhiselt, võistkonnapõhiselt, siis tegelikult kõik uksed on valla, olge mausad. Et selleks, et kuhugi jõuda, on vaja ainult seda südikust, pealehakkamist, on vaja panna sisse tunnid, on võimalik soetada endale konsool, arvutimäng, mis iganes muu ja lihtsalt hakata asjaga pihta. See tegelikult see maailm on nii suur ja võimalused on kõigil olemas, et miks ei võiks mina olla see, kes jõuab kuhugi tippu. Nüüd, kuna me oleme pioneerid siis selles valdkonnas Eestis, siis üritame ja tahame kindlasti olla väga suureks eeskujuks väga erinevatele gruppidele, noortele, lastele, vanematele, et näidata, millised on tegelikult võimalused peale reaalse jalgpalli ja kuidas on võimalik kuhugi jõuda. Ning lisaks loodame, et suudame kaasata ka olemasolevat praegust Nõmme Kalju fännibaasi meid toetama ning lisaks kasvatame ka omalt poolt seda baasi veel suuremaks. Aitäh teile!